yamathanga. Isihlokondaba sithi umbono wentili yamathanga. Now uthi wezekile saphuma nam isandla sikaYehova ndikumoya alibanga igama lenkosi. Uthi yangoku wandibonisa amathambo awayezele entilini. Uthi la mathambo yayingekho mathambo nje kodwa yayingamathambo awayesele omile. Andiyazi imeko yakho noba sele yome kangakanani, but can I submit to you namhlanje that there is a name called Jesus elifika phakathi kwemeko ebesele somile kubonakale ngathi akho themba. But when we call upon the name Jesus, everything changes. Uthi uYesu xa ebuza kwezekile uthi nyana womntu angaphila nala mathanga. uEzekile uthi Nkosi mna ndazi kwazi wena. And the Lord says, Ezekile yithini profeta phezu kwala mathanga. Nithanda uEzekile xa esele profeta phezu kwamathanga. The name Jesus lilo namhlanje esizothetha ngalo, igama elinguYesu. Uthi uEzekile mathambo ndini liveni ilizwi likaJehova. Now ndinento ethi uEzekile ukuba ngaba mhlambi wayesuke wathi mathambo ndini vukani, la mathambo awayengazuvuka, but la mathambo ava igama athi ilizwi likaJehova. Because xa sithetha ngelizwi and the name Jesus, it is the very same thing. Ayoncwadi kaYohane na ethi in the beginning it was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. Ilizwi linguThixo, uThixo ulilizwi. When you command anything egameni likaYesu, you are the God upon that situation of yours. When you call upon the name of Jesus, zonke izinto ebesele somile zibuya zivuke. Abantwana, bear with me nje, ngizofika. I don't know ukuba nifuna siyephi kodwa ngizofika. It is the very same name. uPaul noSilas babevalelwe entolongweni. But the Bible says the minute they begin to worship, the minute they begin to pray unto the name Jesus, the Bible says uvaliwe emnyango, kutsixiwe emnyango. Kodwa Paul and Silas, they worshipped like never before, and they prayed like never before. The Bible says,